¡Oh no! Un cartel de peligro serpientes. Vamos a buscar serpientes. ¡Cuidado! Por aquí tenemos a una de mis serpientes favoritas de Costa Rica. Es la bocaracá o víbora de pestañas. También se llama así porque fijaos en sus ojos qué pestañitas tiene. Parece que se ha puesto extensiones y esta también tiene diferentes coloraciones. ¡Wow! Mirad qué belleza. Hemos encontrado a otra bocaracá, pero esta la conocen como oropel porque es la versión amarilla, la más bonita de todas. Es como dorada. ¡Qué belleza!